Bueno, espérame. Hay que aplaudir primero, antes de irnos. No se escucha. No se va a escuchar. No se escucha, ya, deja de hacer eso. Bueno, vamos a ir a más cerca porque, la verdad, si hacemos esto, se escucha ahí adentro como algo... Algo que... Bueno, vamos a ir a más cerca. Hay que acercar. Ahí, ya, bien bonito. Mira, hay una cara ahí arriba. Aquí vamos a hacerlo. 1, 2. No se escucha nada. ¡Oh! Es que se escucha muy poco. Sí, poco. dicen que, de hecho, yo vi que cuando lo aplauden, se escucha como que así. Oh, mis manos se Eso, hizo rojos. ya sé, me duele. 1, 2. ¿Se escucha? ¿Se escucharon? Oh. ¿Se escucharon, amigos? Muy bien. Pensé que no iba a escuchar, pero... ¡Uh! ¡Uh! Por eso se llama 7 maravillas. Por Try eso. Entonces, si les gustaron el video, Suscribe. suscríbanse, dale likes. Y pongan comentarios al video. Gracias. Y gracias a nuestro fan.